Halo smart people, balik lagi di channel Taupedia. Menjadi orang sukses memang impian setiap orang. Cara menjadi sukses pun berbeda-beda, tapi tidak ada salahnya kita tahu resep di balik suksesnya orang yang hebat. Siapa tahu, tokoh inspiratif dunia di bawah ini bisa memberi pengaruh ke cara pandang kalian tentang sukses dan cara pencapaiannya ya. Nah langsung aja nih guys, berikut 7 tokoh inspiratif dunia yang membuat kita lebih termotivasi versi Taupedia. Tahu banyak, banyak tahu. Nick Vujicic. Apakah kalian pernah membayangkan terlahir dengan bagian tubuh yang tidak lengkap? Siapapun yang mengalami kondisi seperti ini pasti akan merasa minder ya guys. Tapi hal ini berbeda dengan seorang pria asal Australia bernama Nick Vujicic. Walaupun kondisi tubuhnya tidak sempurna, Nick tidak pernah merasa minder tapi justru menjalani hidupnya dengan sepenuh hati loh. Selain sikap menerima dengan kondisi fisiknya tanpa tangan dan kaki, cerita hidup Nick juga menginspirasi banyak orang. Nick sukses membina rumah tangga dan hidup bahagia dengan kedua anaknya. Hidup Nick memang tidak semudah orang lain yang punya anggota tubuh lengkap, tapi dia buktikan kalau kekurangan bukan alasan untuk tidak bersyukur dan bahagia. Colonel Sanders. Kalian pasti pernah makan di tempat makanan cepat saji KFC kan guys? Ternyata, di balik kesuksesan KFC ada tokoh yang sangat menginspirasi bernama Colonel Sanders. Berawal dari niatnya untuk menyajikan makanan bagi orang yang sedang berkelana dan mengisi bensin, Colonel Sanders ternyata sukses menciptakan resep ayam goreng KFC atau Kentucky Fried Chicken yang laris manis. Walaupun awalnya yang dilakukan Colonel Sanders merupakan hal yang sederhana, tapi pengaruhnya dalam membantu para tentara Amerika saat itu menjadikannya salah satu tokoh inspiratif dunia hingga sekarang. J.K. Rowling. Ternyata di balik kesuksesan film dan novel Harry Potter, ada sosok tokoh inspiratif dunia bernama J.K. Rowling. Pada awal menulis novel Harry Potter ini, Rowling sedang mengalami masalah dengan suaminya hingga akhirnya mereka bercerai, dan Rowling menghidupi anak perempuannya sendirian. Bahkan sebelumnya, saat Rowling berusia 25 tahun, dia juga sempat menderita depresi secara klinis loh guys. Ternyata, sebelum sukses dan terkenal seperti sekarang, Rowling telah ditolak oleh 12 penerbit. Sampai akhirnya, penerbit Bloomsbury memberi Rowling kesempatan untuk menerbitkan novel Harry Potter. Nah, kesempatan inilah yang membuat novelnya menjadi terkenal ke seluruh dunia hingga novelnya diangkat menjadi film. Dari kisah J.K. Rowling tadi, kita bisa tahu walaupun banyak tantangan dan masalah hidup, Rowling tidak pernah menyerah kepada situasi. Dia bisa bertahan hingga sekarang, bahkan namanya masuk ke daftar jutawan dunia dan menjadi tokoh inspiratif yang dikagumi. Stephen Hawking. Tokoh inspiratif dunia selanjutnya datang dari dunia literatur sains yaitu Profesor Stephen Hawking. Keterbatasan fisik yang dialami Hawking akibat penyakit saraf tidak menjadikannya penghalang untuk menulis karya-karya terbaiknya. Stephen Hawking sudah beraktivitas dengan kursi roda hampir 42 tahun dan tidak bisa berbicara hampir 28 tahun lamanya. Namun Hawking tetap yakin kalau selalu ada celah di balik suatu kesulitan yang bisa ditaklukkan jika mau menghadapi tantangan tersebut. Oprah Winfrey. Kalian pasti pernah mendengar nama Oprah Winfrey kan guys? Oprah telah sukses mempertahankan program talkshow-nya selama 25 tahun. Di balik titelnya sebagai tokoh inspiratif dunia, Oprah ternyata punya kisah sulit dan kelam loh guys. Oprah sendiri merupakan seorang keturunan Afrika Amerika yang lahir dari keluarga miskin. Ayahnya bekerja sebagai buruh tambang, sementara ibunya hanya sebagai ibu rumah tangga. Pada umur 9 tahun, Oprah mengalami pelecehan seksual oleh sepupunya. Namun kejadian ini tidak membuatnya patah semangat, dia justru semakin berprestasi setelah terpilih sebagai putri kecantikan saat berkuliah di Tennessee State University. Untuk sekarang, Oprah Winfrey termasuk perempuan kulit hitam terkaya di Amerika dan mempunyai dampak paling besar pada perempuan di seluruh dunia. Adele. Memiliki ukuran tubuh ekstra tentu bukan hal yang dianggap wajar sebagai public figure. Hal ini dialami Adele di tahun-tahun awal kemunculannya sebagai seorang penyanyi. Tapi lewat lagu Rolling in the Deep, Adele berhasil menjadi penyanyi sukses sekaligus tokoh inspiratif dunia loh. Dia berhasil membuktikan kalau ukuran tubuh bukan tolak ukur atau halangan untuk berkarya.
Rasa percaya adil inilah yang perlu kita tiru supaya bisa menggali potensi dari dalam diri kita sendiri. Zig Ziglar. Nama Zig Ziglar memang tidak seterkenal tokoh-tokoh sebelumnya. Ziglar merupakan salah satu tokoh inspiratif yang sukses memilih jalan hidup sesuai dengan keinginan hatinya. Sebelum menjadi seorang penulis, pembicara, dan motivator terkenal, Ziglar dulunya adalah seorang salesman alat masak loh. Kemudian, dia memutuskan untuk meninggalkan karirnya di bidang penjualan dan fokus untuk menjadi pembicara. Sebelum menjadi terkenal dan sukses seperti sekarang, Ziglar juga sempat merasakan penolakan dari banyak penerbit. Tidak tanggung-tanggung, 30 penerbit sudah menolak naskah tulisan Ziglar loh guys. Sampai pada akhirnya, penerbit kecil Pelikan menerbitkan bukunya yang berjudul See You at the Top. Buku ini kemudian terjual hingga 250.000 kopi dan tetap dicetak hingga sekarang. Jadi, kalian jangan gampang menyerah ya kalau karya dan usulmu ditolak. Siapa tahu, kalian bisa menjadi orang sukses seperti Ziglar. Itulah 7 tokoh inspiratif dunia yang membuat kita lebih termotivasi versi Taupedia. Semoga kisah inspiratif tokoh dunia ini bisa membuat kalian lebih termotivasi untuk mencapai kesuksesan. Kesuksesan memang bukan hal yang mudah dan pasti butuh perjuangan, ketekunan, dan proses yang lama. Tapi apapun yang kalian lakukan, jika dilandasi dengan niat yang baik dan konsisten, maka hasilnya pun akan memuaskan. Nah, untuk melihat video terupdate dan menarik lainnya, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel Taupedia. Tahu banyak, banyak tahu.